이모 소맨, 넌기다 사족 자톡크라브라. 자톡트리 레이터 솜다 몽터 능전비요. 아, 야래. 넌 다다고 와리 좀 차내는구나. 아이코미암 라이브니. 야니따다 아이거 흑주로게. 따소 버달라이에. 야니따소 솜다 몽터. 아, 이모 소맨. 넌디 실롱다 트레이닝 아마 찰루이네 떠두디 감독크라. 트레이닝도디 로신저레 따소. 컴퍼니드는수 타박세 아둠 마카토도로 하라버네. 아두다 아이코이 따소는 야다다나 아목 독서라 이바. कदोमदगी नोई था थासदना ngasi ekhoi gi pradhan shamna ai yumda lengbi rei shibu lekai gi myam su yobi rei kari tanagada leibi bage akhoi gi khurangang su yobi rei 호이 붕어 아이술 락세리 아이코미암 사족 사입과 와품 아마땅 따내저닝다나. hekta takpio karimta chingna bigino 아, 숨도 보니. 아코이 구랑앙기 럭버리에마 노빈데기 살라가 이보서보다 신나버기 와파맘을 레이바. kaidore 마마 아이부 lau kumba yaroi haine kanana hairba 하이바 나테 kumhandribanine adu kanana no haiba 시대기 마얌시나 प्रधान तानो याइछु याउना 예, 그이노네 이보서고 능기 왕앙도고. 아이디 카나자이네 파티에드나 아두 감도부기 와더니. 아이네 능불 로구만데 하이바 와도디 하이면 들었네 이봉어. pradhan sham yazare ai bhap tajre low pitok pisin gi wa side ichini na khoi gi wa na te hajeriba lopo gi wa ne hajeriba kuranga ngarang kari haine ke karino wa makha asu yam tan risibo 이 붕어 사자 소비근 아이기디 이 붕어는 하이브드다 아tum 야자크라 아두데 노빈세 안강 노비옥 떠우두나 야랑 놈이당 아이기들 락두나 아무 까빠레 담가 수 떠오래 아이슈 아, 사족 사입. 아, 이보서고시 사족 사입기 이시기 마사니 하이바시 아이 컹지. 아와라 발레 본디. 아두가 노빈디 양화저러버니. 야라가디 punna hingmin nabagi wakalonda nobin gi lokhom simatang di satpi de naba kuranganga tanabiraga oh mayam gi se pradhan yauna pulap horaga ai bui kai be piwe lak pirini ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯂꯧꯕꯤꯔꯁꯨ ꯌꯥꯏ ꯇꯥꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯃꯁꯤꯗꯤ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯃꯒꯤ ꯆꯥꯛꯈꯥꯎ ꯊꯥꯗꯠꯄ ꯋꯥꯅꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯃꯤ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯇ ꯁꯤꯕ ꯀꯤꯔꯛꯇꯕꯒꯤ ꯊꯧꯅꯥꯁꯨ ꯂꯣꯠꯇꯨꯅ ꯂꯩꯕꯅꯤꯀꯣ ꯑꯩ ꯅꯣꯕꯤꯟ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯕꯗ ꯅꯔꯩꯗꯨ ꯁꯦꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯉꯥꯡꯉꯤꯗꯨ ꯀꯅꯥꯗꯅꯣ ꯈꯪꯕ꯭ꯔꯥ ꯅꯔꯩꯗꯨ ꯊꯜꯂꯨꯔꯣ ꯍꯥ ai rago karigino ahlamana wa ngangnigida angang nang ne yawri thakshi gasi khangna basa longyai masi gi wafam simade nangi khutte sulaite aina sungamde nobilna court chalaga kiasoina fine tor kun chumnine khungi pradhan oirbadi yaugudaba thabak yauroidaba thabak khara khangba pai 아두기 마당다디 아이슈 sapsana khangje 아이코이 마셀 까나나티 khang제드나 야나 방강나버나 페이 칸두나 락서니 야나드르버니나 낭나 팜리고도 타박고이나 방촉고 따레 따소 करी सुले त्रोबो फम अमगी अखोई मसिन करी सु कानादबदा असुक यामना सागोनरिब सिबु करिगिनो अखोई मसिन निंथिना तानारगा करी फगदगे हाइबदो पांथोलगा लोय ain haikibdu nang tahudra some nathak thongmusing na wangang nangida angang na akhang ahi sarpa ai mungda sarate pradhan nongyai adom chukaro mal adom na lamdam sigi pradhan oir pamatamda sajawna kem yamna nating pangki haibdo sajaw sune pradhan oibang ngamdaba midi natti haibisi matangdi matam chupada kaudaba phai
ꯃꯗꯨꯗꯤ ꯃꯇꯝꯅ ꯄꯨꯔꯛꯂꯒ ꯑꯗꯨꯝ ꯈꯪꯅꯔꯛꯀꯗꯕꯅꯤ ꯑꯩ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯈꯠꯅꯕ ꯂꯥꯛꯄ ꯅꯠꯇꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯑꯆꯧꯔꯣꯝ ꯀꯥꯕ ꯋꯥꯉꯥꯡꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯑꯩ ꯇꯥꯕ ꯂꯥꯛꯄ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯩꯗꯤ ꯆꯨꯝꯅꯗ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯎꯪꯈꯠꯅꯔꯤꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯃ ꯁꯟꯇꯥꯏꯅꯕ ꯂꯥꯛꯄꯅꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯌꯥꯅꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤꯅ ꯏꯊꯛ ꯊꯣꯡꯕ ꯂꯣꯏꯁꯪꯅ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯑꯆꯨꯝ ꯑꯔꯥꯜ ꯑꯁꯦ ꯋꯥꯌꯦꯟꯖꯔꯁꯅꯨ ꯏꯆꯤꯜ ꯏꯅꯥꯎꯁꯥ ꯆꯠꯂꯁꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯑꯩ ꯅꯣꯕꯦꯟ ꯅꯪ ꯉꯁꯤꯒꯗꯤ ꯉꯁꯤ ꯑꯣꯏꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯇꯨꯡ ꯃꯅꯥꯎꯗꯤ ꯔꯘꯨꯒꯤ ꯃꯥꯡꯗ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯕꯗꯅꯦ ꯈꯔ ꯈꯔꯗꯤ ꯆꯦꯛꯁꯤꯜꯂꯣ ꯍꯦ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯣꯕꯦꯟ ꯉꯥꯏꯈꯣꯅꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯅꯪ ꯇꯧꯔꯤꯗꯣ ꯔꯘꯨꯕꯨ ꯃꯁꯛ ꯃꯨꯟꯅ ꯈꯪꯕ ꯐꯩꯀꯣ ꯑꯩ ꯇꯧꯁꯤ ꯑꯩ ꯇꯧꯁꯤ ꯁꯣꯃꯦꯟ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯦ ꯁꯤꯂꯣꯡ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯅꯦ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗꯁꯨ ꯆꯤꯡ ꯂꯦꯝꯅ ꯍꯤꯡꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯃꯈꯜ ꯀꯌꯥꯒꯤ ꯂꯥꯟꯇꯦꯡ ꯊꯦꯡꯅꯕ ꯇꯥꯏ ꯉꯁꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯑꯁꯣꯟꯕ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯑꯃꯗ ꯃꯤꯅ ꯈꯨꯗꯣꯡꯆꯥꯕ ꯂꯧꯈꯤꯅꯤ ꯍꯌꯦꯡ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯂꯃꯟ ꯃꯤꯗꯨꯅ ꯆꯞ ꯆꯥꯕ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯜꯂꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯑꯔꯦꯞꯄ ꯂꯩꯇꯦ ꯀꯩꯗꯧꯉꯩꯗ ꯅꯪꯒꯤ ꯑꯁꯣꯟꯕ ꯃꯤꯉꯣꯟꯗ ꯎꯠꯊꯣꯛꯀꯅꯨ ꯑꯩ ꯅꯪꯒꯤ ꯄꯥꯎ ꯇꯥꯕ ꯀꯨꯏꯔꯕꯅꯤ ꯅꯍꯥꯅꯦ ꯕꯨꯙꯤ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯂꯩꯔꯕꯅꯤ ꯅꯍꯥꯟ ꯃꯈꯩ ꯋꯥ ꯉꯥꯡ ꯄ꯭ꯔꯙꯥꯟ ꯅꯣꯡꯌꯥꯏꯒꯤ ꯃꯆꯟꯅꯨꯄꯤꯅ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯧ ꯑꯣꯏꯕꯗꯤ ꯅꯃꯪꯗ ꯐꯥꯎ ꯃꯪ